اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, dane para tuan guru, para asatiz yang tiang hormati, para penglingsir, para sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda yang tiang hormati. Nini mami, bapak ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Sampai leq malem di taun saq mulie niki tiang pelungguh polih hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dan menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Terima kasih kepada panitia saq ican tiang kesempatan dan kepercayaan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata uraian hikmah atau pengajian tentang Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, oleh malam niki mauq perayaan Maulid. Niki menunjukkan salah satu tande tiang pelungguh niki masih tirup, masih tesehat. Sengaq lueq oleh taun saq julu mauq ngerayaan Maulid, laguq leq saq mangkin niki kadang-kadang nenten mauq. Ie kembeq, kadang-kadang ie sakit sungkan, kadang-kadang ninggal dunie. Nah, berarti mangkin tiang pelungguh hadir deriki menunjukkan masih tirup, masih tesehat. Ie saq tesyukuri tiang pelungguh. Sengaq amun taq masih tican irup siq Neneq, masih tican sehat. Waalaikumsalam. Berarti Tiang pelungguh masih tican kesempatan. Tican kesempatan bertaubat. Tican kesempatan nambah ibadah. Tican kesempatan nambah bekal untuk kehidupan setelah kematian. Ie tesyukuri, sengaq lueq dengan masih araq umur, lueq masih araq sehat, laguq kadang-kadang sedaq-edaq. Barang base Nabi, base ulama, "La syai'a a'azza min umrih wa sihhatih fayudayyi'uhuma." Ndeq araq saq lebih berharge, lebih mulie leman sehat kance umur. Laguq saq due niki sedaq-edaq. Nenten temanfaatan untuk ibadah. Padahal tugas tiang pelungguh niki ibadah. Kontrak di dunie ie araq bates. Bajang adian lingsir toaq. Sampun bejangkep, ape terus sampun ndeqman bejangkep. Niki adalah ndeq bote badiq. Masalah kontrak di dunie niki ndeq bote badiq. Iniq saq lingsiran ie masih bertahan, iniq saq kanakan ie bejuluan. Nah, ie pun tepesen siq Nabi, "Kam la ta'man bisyababika, kam min syabin sabaqa alaihil mautu wasyaikhu bakin ba'da mautih." Dendeq merase aman siq bajang. Dendeq andelan bajang, base Nabi. Sengaq lueq kanak bajang juluan mati ketimbang dengan toaq masih bertahan irup. Nah, ie buat mangkin, apakah tiang pelungguh saq sampun telingsir, atau masih sedeng, atau masih nyeken tebajang, tetep tugas tiang pelungguh niki adeq tepertahan tugas tiang rase kuwi adalah ibadah. Nah, mangkin kelanjutan, temulai maulid. Maulid niki base Arab. Due maknen maulid. Sengaq niki mun secare ilmu saraf araq due makne. Iniq ntame jok isim zaman, iniq ntame jok isim makan. Amun isim zaman berarti waktu telahiran, waktu tebijayan. Amun ntame jok isim makan, taoq telahiran. Maulid. Nah, ie pun maulid Nabi, waktu telahiran, di taoq telahiran. Piran telahiran Nabi? Nah, kemalem, sendeqman subuh. Sendeqman subuh. Mangkin tiang pelungguh te, alhamdulillah, Nabi saq terakhir adalah Nabi Muhammad. Ie Nabi tiang pelungguh te. Saq biase terayaan bilang taun. Cerite siq tuan guru, siq ustaz, mubalig, penceramah, dai, daiyah. Cerite tiang pelungguh niki tentang Nabi Muhammad. Ha. Ie kembeq, adeq saq memang betul-betul adeq tekenal Nabi Muhammad secare rinci. Sehingga amun tekenal, ie ampun dateng mahabbah, cinte tiang pelungguh sebagai umat. Kan ie basen dengan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Amun ndeqman kenal, ndeq tao bae jaq demen kelebet. Ha? Nah, tekenal juluq amun demen, ni minta demen kelebet. Coba silaq, nyengken saq masih berayan laeq. Giran berayan leq deriki atau langsung bejangkep? Penyayang. Oh, penyayang, nggih. Boleh. Jari seniman penyayang. Kan perkenalan tejuluq. Ha? Kenal tejuluq. Lain care mangkin kadang-kadang lewat HP. Lueq saq barang niki, HP kado, ne, ndeqman toq rue kan. Cuma suare doang saq ngerenting. Ngerenting suare. Nah, ni jaq badeq langsing. Wah, ni jaq darah due kan. Wah, ni putih odaq. Cegek, wah. Kembaq gitar Spanyol. Langsung bejanji mbe tu nak bedait, makan-makan dait beraq derim kebeli. Ie pun perlu kenal julu. Nah, dah kenal niki, wah, solat, nah, baru sayang, demen. Nah, dah demen, baru kelebat. Mbe buktin? Daqan jaq ujan perek menah. Liwat kubur. Muq nie bekuih. Maih kakaq dateng maih muni. Langsung temelecat. Ie kembeqin, sing wah kelebat. Ie aran cinta. No. Amun saq kene-kene lemaq-lemaq jaq bati timan, cinta monyet aran. Ie ampun mangkin tiang pelungguh lewat maulid niki atau boyaq Nabi tiang pelungguh, sai Nabi tiang pelungguh. Nah, kemudian Nabi Muhammad, Nabi tiang pelungguh, huwal awwalu wal akhir. Dia yang pertama dan dia yang terakhir. Ie paling juluq, ie paling mudiq. Ndeq naraq juluan siq nie kecuali Allah. Ndeq naraq mudian siq nie. Ie paling juluq. Ateparan Nabi Adam bejuluq, juluan Nabi tiang pelungguh. Nenten naraq juluan siq Nabi. Muq napi mangkin saq paling juluq Nabi Muhammad saq tepiaq siq Neneq, balaq sekali base, "Awwalu ma khalaqallah an-nur." Yang pertama diciptakan Allah adalah nur. Maksud nur niki adalah Nur Muhammad. Lengan Nur Muhammad niki, ie pun araq alam. Bumi langit lantung isin, ie pun araq. Dunie akhirat, ie pun araq. Surge nerake, ie pun araq. Andin ndeq naraq Nur Muhammad, ndeq naraq alam niki. Sehingge manik Allah dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak." Andin ndeq naraq kamu Muhammad, andin ndeq naraq kamu Muhammad, ndeq kapiaq alam. Jambeq lantung isin araq lantaran Nur Muhammad. Lombok lantung isin lantaran Nur Muhammad. Bumi lantung isin lantaran Nur Muhammad. Nah, sangat dataq bersyukur tipaq Nabi. Terima kasih. Lantaran ie ampun araq tiang pelungguh de. Sehingga dalam hadis qudsi manik Neneq Nabi, "Khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya li ajlika." Aku piaq kamu Muhammad lantaran aku. Muq aku piaq alam ni lantaran kamu. Lantaran gara-gara kamu aku piaq alam. Manik Neneq. Hah? Nah, laguq mangkin niki asal nur. Mule ie teboyaq jari panjak Neneq, asal tiang pelungguh de. Laguq ndeq tuah boyaq asal de. Enggaq siq teboyaq kepeng doang. Hah? Selamet leman bait nur jaq kepusaq tuah irup. Ndeq dait jarak uleq lemaq. Sengaq tiang pelungguh niki mbe jaq asal, ie ndeq taq uleq. Hah? Tiang Karang Jangkong leman, aku uleq jok Karang Jangkong. Amun uleq jok Mas Bagi jaq tiang kepusaq aran. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki asal te nur, atuleq jok nur, asal juluq. Ateboyaq asal, ateboyaq. Baruq tiang pelungguh niki adait Neneq. Kan ie mase, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sai-sai kenal diriq, pasti kenal Neneq. Amun ndeqman kenal diriq, ndeqn tao wah Neneq. Sembahyang tiang pelungguh, uleq masjid bajang, nyengken tuah lingsir baraq niki, ndeq teman kenal Neneq kadang-kadang. Kembeqn, sai siq sembah Allah, mbe Allah? Allah wah unin. Name naran. Aran. Nggih. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki ayat betul-betul sembah Allah. Nah, niki adalah nur, nggih, teparan. Lah, laguq ni mah jari manusie kan aran nur. Manusie jari. Hah? Ni min jari malaikat, engkah aran nur. Malaikat jari, laguq nur. Nur. Ni min jari jin, engkah aran nur. Jin jarin, laguq nur. Nur. Ha? Baraq tiang saq biase tiang sampean. Mangkin ibu-ibu, ye son sador. Sador base atau sadur? Sador. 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 Nggih. Son sador jok lauq. Nah, baris teketuan. Napi jauq de ibu? Beras. Baris tulak jok daye, teketuan malik. Napi jauq de ibu? Tepung, unin. Baruq jok lauq jaq beras, unin. Nime jok daye tepung, unin. Laguq kan ie pade tepung kance beras. Ha? Laguq lain aran. Ha? Uli ni minah ngone-ngone dateng gedeng. Kepel, kepel, kepel. Kocet-kocet. Mun toloqan gelenge, napi aran? Ciprut. Ciprut, no. Padahal tepung. Laguq engkah aran tepung, ciprut aran. Sai piaran keciprut, dengan sambiaq keciprut, no. Ha, berembe burung keciprut. Berembe rase-rase keciprut. Sai piaran, sambiaq keciprut, no. Nah, laguq tepung. Nimin teketuan, napi keluaran de ibu, unin. Keciprut, unin. Ndeq gagu kene tepung. Laguq keciprut niki tepung. Ie masih tiang pelungguh niki adalah nur. Laguq manusie jarin, engkah aran nur. No. Sai liwat baruq, unin. Ie mame, nur, ndeq niniq, noh manusie. Nah, niki asal tiang pelungguh adalah Nur Muhammad. Nah, baruq nie paran huwal awwalu, dia yang pertama. Ndeq naraq juluan siq nie. Asal semua alam niki adalah Nur Muhammad. Huwal akhir, dan dia yang terakhir. Ndeq naraq mudian siq Nabi Muhammad. La nabiyya ba'dah. Tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Ari naraq lemaq lat. Dateng batur. Beleq ganggas. Putih odaq. Sorban baraq kurungan. Jubah peleq. Ha? Baoq entah jengku. Bentek tasbih baraq jamplung. Taung keber. Ha? Lampaq oleh aiq taun. Muq aku diriq jari nabi, sampunang taq nyadu. Ha? Nabi palsu aran. Ha? Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh ada yakin bahwa nenten naraq nabi setelah Nabi Muhammad. Memakin berbeda sikap tiang pelungguh sebagai umat. Atau boyaq julu. Bahwa Nabi Muhammad siaran sai pasengan mamiq? Abdullah. Abdullah. Kemudian Abdullah, napi pasengan mamiq? Abdul Muttalib. Berarti Nabi Muhammad datang dari Abdullah. Abdullah datang dari Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bedoe bije aran Abdullah, Abdullah bedoe bije aran Muhammad. Nah, mangkin teboyaq, atamaq jok diriq te. Jadi nentang sekedar name doang. Nentang sekedar name Abdul Muttalib, Abdullah, Muhammad. Mangkin adeq saraq oleh tiang pelungguh te. Abdul Muttalib napi artin? Hamba yang menuntut. Abdullah artinya hamba Allah. Muhammad artinya terpuji. Mudah-mudahan araq oleh tiang pelungguh mangkin. Amin. Abdul Muttalib hamba yang menuntut. Napi jan tuntut? Tuntut ilmu. Baik ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tasawuf. Baik ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat. Tuntut ilmu sebanyak-banyaknya. Nah, nimin tuah mauq ilmu saq telu, baik fikih, usul tasawuf, syariat, tarekat, hakikat. Nah, baru teamalan tasekediq, zahir dan batin, secara kontinu, istiqomah. Terus teamalan ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat. Namun tah amalan saq telu niki, berarti tiang pelungguh niki sudah berada menjadi Abdullah, menjadi hamba Allah. Sehingga ie sengket jadi panjak neneq. Sengket jadi panjak neneq. Aruan jadi panjak dunie. Hah? Aru jari panjak dunie. Tepanggil leq masjid. Hayya 'alas shalah. Namun langsung berangkat jok masjid menghadap Allah, ie wah panjak Allah. Coba. Laguq mangkin amun taq tepanggil mangkin hayya 'alas shalah. Laguq diteman kain naq berangkat jok masjid. Keranjang demak te, awis demak te, lalo teboyaq sampi, berarti jari panjak. Engke isengke jari panjak Neneq. Nah, berembe entan mangkin, amun tekayun jari panjak Allah, jari Abdullah, berajah jari Abdul Muttalib. Berajah jari Abdul Muttalib. Nah, amun temangkin tuntut ilmu, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, pekih, usul, tasawuf, wah, lueq mauq ilmu laguq ndeq mele amalan. Ndeq teman berhak jari Abdullah. Ndeq teman berhak jari Abdul Muttalib. Kadang-kadang ini, kadang-kadang ie siq bedebat, ie siq noloq batur ilmu siq pete, berarti Abu Jahal jarin. Burung jari Abdul Muttalib. Ie mpun mangkin tiang pelungguh niki teberajah jari Abdul Muttalib, adeq saq jari Abdullah. Amun tuah jari Abdullah, panjak Neneq, otomatis insyaallah jari ente Muhammad. Kembeqn jari Muhammad? Sehingga terpuji ati Muhammad. Lantaran siq kuat ibadah, rapet jok Neneq, pegawean ibadah zahir dan batin, insyaallah pastin sifat-sifat tiang pelungguh niki baraq Nabi Muhammad. Terpuji. Penyerioq terpuji, pendengaran terpuji, ucapan terpuji, langkah terpuji, pegawean terpuji, zahir batin terpuji, berarti otomatis sudah berhak menjadi Muhammad. Cuma nenten saq jari Nabi Muhammad. Dia salah paham. Hah? Nenten jari Nabi Muhammad. Jari Muhammad orang yang terpuji. Nah, yang buat mangkin nimin tuah jari Muhammad sesuai status tugas Nabi Muhammad adalah pertama uswatun hasanah. Ie jari contoh, ikuti. Jari tauladan. Saq kedue, menjadi rahmatan lil alamin. Jari Muhammad juluq ampoq jari uswatun hasanah. Jari Muhammad juluq ampoq jari rahmatan lil alamin. Baraq sekadi Nabi Rasul tiang pelungguh Nabi Muhammad, tican siq Neneq jari rahmatan lil alamin, tican jari uswatun hasanah, karena sudah sesuai kance pasengan Muhammad, terpuji. Mbe-mbe langan taq cingakin Nabi Muhammad, pasti terpuji. Ucapan terpuji, langkah terpuji, kelakuan terpuji, ate angen terpuji, zahir batin terpuji. Sesuai baraq pasengan Muhammad. Nah, baruq tiang pelungguh niki mangkin nenten sekedar Nabi Muhammad menjadi rahmatan lil alamin, laguq tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad teberajah adeq saq jadi rahmatan lil alamin. Ie kembeqn? Sengaq Nabi mase saq irup sai-sai kancen bareng tetep menjadi rahmat. Oleh sahabat pade Islam saq masuk Islam jari rahmat. Oleh dengan kafir jari rahmat. Ndeq uah sakiti pade manusie. Kadang-kadang kance binatang, kemanukan, kance segale macem, ie jari rahmat. Napi kenan rahmat? Seneng, kasih, sayang, cemuh, culuk. Sai-sai kancen bareng Nabi pastin seneng. Kancen bareng. Manusie kancen bareng, manusie seneng. Ie rahmatan. Binatang kancen bareng, binatang seneng. Kemanukan, kemanukan seneng. Lolong kayuq, lolong kayuq seneng. Batu, batu seneng. Coba. Niki rahmatan. Oleh sopoq waktu Nabi munggah leq masjid. Selesai semantok. Tame uleq lorong Sugelil. Araq pengorong, pengkolan pengorong niki araq batu. Nah, pas diminaq rapet leq batu niki, batu niki ngucap salam tipaq Nabi. Cemuh lalo saq teliwatin siq Nabi. Niki menjadi rahmatan. Sai mangkin manusie jaq cemuh batu ni minta rapetin, dinaraq. Lulung kayuq seneng tipaq Nabi. Layoq leq Madinah, bace khotbah, nenten araq kursi. Lulung kurme itanjekan, itu melinggih. Ie tu melinggih pas duduk antara dua khotbah. Nah, oleh sopoq waktu berinisiatif para sahabat piaq kursi. Niminah jari tejauq jok mimbar masjid, bace khotbah Nabi, nimin melinggih. Engkah melinggih oleh lulung kurme, kursi taoq melinggih. Siq kuat lalo melinggih leq kursi, lulung kurme engkah nten telinggihan. Akhir pas nyeken bace khotbah, araq suare tangisan. Bingung sahabat, mbe taoq dengan nangis. Ternyate saq nangis niki lulung kurme. Musapaq siq Nabi, "Ape tangis? Kembeq menangis?" "Napi ongkat lulung kurme? Tiang cinte leq pelungguh. Uiq julun uiq tiang taoq temelinggih, memangkin bedoe kursi engkah temelinggih leq tiang." Nah, ie ampun tesapaq siq Nabi. Nane engkah tokolam lemaq leq akhirat diriq tebareng. Laguq ndeq tokolam leq dunie, leq akhirat tetep bareng. Tedoq engkah nangis. Niki menunjukkan Nabi rahmatan, dakaq lulung kayuq masih seneng. Lain tiang pelungguh de. Bagian daye ke laguq. Amun riki yang dina nenten araq, bagian daye. Pokok ndaraq lulung kayuq, kayuq beli, kandik doang jauq. Nggih, akhir takut lulung kayuq. Nah, niki adalah ruen Nabi jadi rahmatan. Nah, mangkin tiang pelungguh sebagai umat teberajah menjadi rahmatan. Sai kance tebareng, adeq seneng. No. Napi bedoe, adeq seneng. Bedoe tebebek, peseneng bebek, rahmatan di bebek. No. Bedoe temanok, peseneng manok, rahmatan li manok. Insya Allah, amun araq rahmatan tiang pelungguh niki, pasti sukses, pasti seneng, pasti demen. Untung dunia akhirat. Coba. Bedoe temanok, peseneng manok. Ira rahmatan. Nimin kelemaq sautan jagung, nimin tengari sautan moto, nimin biang-biang sautan butiran. Bilang jelo kelemaq tengari kebian sambang, beng mangan, beng nginem. Nimin petang dase jelo, mauq tebegorok. No, ie kembeq? Lantaran araq rahmatan. No. Laguq mangkin amun ndeq araq rahmatan, asen tekurung dengan manok, ndeq tuah beng nginem, ndeq tuah beng mangan, sambang ndeq tuah, asen tekurung ngedoan. Insya Allah, 10 jelo jaq pelot. Ndeq temauq begorok. Ie kembeq? Lantaran ndeq araq rahmatan. Niki araq rahmatan. Pokon peseneng sai jaq mangkin. Ie wah, adeq saq balas kali Nabi, ndeq wah sakitin makhluk nie. Ie mule tugas. Sehingga niki paling tinggi rahmatan. Tamen surge manusie siq rahmatan. Nenten amal ibadah. Lueq dengan kuat ibadah, nerake taoq. Ie kembeq? Sengaq ndeq araq rahmatan. Ie kuat no sujud, kuat bace Quran, kuat zikir, kuat jaq ibadah, laguq ndeq isakitin batur doang. Ha? Sakitin makhluk. Insya Allah ndeq mauq wah surge, mutabiq surge. Sengaq ndeq tame surge siq amal ibadah. Ie pun base Nabi, "La yudkhilu ahadukumul jannata bi amalih, wa la yujiruhu minan nar. Wa la ana," base Nabi. Ndeq naraq dengan tame surge siq amalan. Ndeq naraq selamet dengan nerake. Aku masih baraq meno, base Nabi. Ndeq tame surge siq amalan ke. Illa bi rahmatillah, kecuali dengan rahmat Allah. Rahmat Allah siq tame surge. Muq pian temu rahmat Allah. Amun araq rahmatan tiang pelungguh de. Amun araq rahmat tiang pelungguh niki, insyaallah tican rahmat siq Neneq. Iye pun base Nabi sendiri base, "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Kasihanilah periak dengan soleq bumi. Insyaallah teperiak soleq langit. Nah, amun tekayun mangkin rahmat Allah, teberajah tiang pelungguh niki jari rahmat. Napi juaq kance taq bareng. Pade te manusie, makhluk lain, iye pun tiang mesen. Bilan tiang acare mesen ke adeq saq anu, betul-betul adeq saq jari rahmat. Ha? Amun tekakoq siq berangkaq, tepecemoh berangkaq mangan. Sampunan tempuk. Coba silaq. Adeq cemoh mangan. Niki rahmatan tiba berangkaq. Lantaran berangkaq niki cemoh mangan, insyaallah tican rahmat siq Neneq. No. Ha? Ha? Laguq amun ndeq kayun mangkin tekakoq, pokokn araq sekeq ndaq empuk kedoan. Tiup becare, ndaq mati. Sehingga tiang pelungguh niki kayun teirup, ni masih mele irup. Ha? Pade-pade tejari makhluk. Ha? Nah, iye pun mangkin Neneq jaq piaq Neneq no mati, kembe te bejulu-julu mati. Ha? No. Coba silaq. No. Niki, sekedar berangkaq doang harus rahmatan. Kasihan tali nie endah. Ha? An begawean ndeq tao boyaq makanan. Ha? Sekolah ndeq nuah. Jaq data jok Malaysia ndeq tekanggo. Ha? Nah, iye pun mangkin amun naq ngaku libeng, mane-mane sekediq. Ha? Ha? Namun te, amun tekayun jaq tekakoq li, tiup becare. Mungkin oleh ite tu ndeq mauq mangan, oleh batur halinan tu mauq mangan baris. Ha? Iye kembe. Sehingga ndeq naraq kait, ndeq naraq mele, namun berangkaq, coba. Ha? Sate ndeq mele, pisang goreng ndeq mele, martabak ndeq mele. Cobaan baris, buktian. Pas saq mesare, weng, weng, weng. Demakan pisang goreng, mah ni kene. Ndeq mele, sangkep tipaq. Ha? No. Manusie doang mele. Nah, niki kembe. Niki menunjukkan bahwa tiang pelungguh dakaq jaq sempurne kejadian, bedoe ente akal, segale macem, masih tekalah siq barang saq makhluk saq paling lemah. Coba, berangkaq ndeq bedoe tolaq. Ha? Tian kocet. Kemudian cucuk kocet, naen kocet. Kalah ite jari manusie. Ha? Sewanen-wanen manusie leq dunie, setegeng-tegeng manusie leq dunie, amun nah wayan jaq mesare, nem wayan jaq tindoq, ndeqman bagus angen, pasti bebayah julu. Bebayah. No. Meli obat nyamuk. No. Mungkin siq kelewang jaq melecat kelewang. Ha? Ndeq teleket siq kelewang. Lalu mun cucuk berangkaq jaq insyaallah tepung. No. Niki menunjukkan kelemahan tiang pelungguh. Dakaq jari manusie. Nah, iye pun mangkin tetep periak oleh die. Ha? Periak, kocet kaye. Ha? Lalu kadang-kadang niki daye ki. Nah, niki daye, batur jaq daye. Amun nah nyontoq leq betek saq kiri, mulai nah angkat ime saq kanan sambil ngunci. Sebis balong, banyak kelesaq dengan isi. Ha? No. Ha? Nah, berarti rahmatan tadi mana dia berangkaq. Ya, makin tiang pelungguh niki ciptakan rahmatan. No. Iye sama irup rahmatan. Napi-napi bedoe ente, insyaallah. Amun rahmatan jaq untung tiang pelungguh te. Bedoe ente kau, bedoe ente sampi, ben ke mangan bilang kelemaq, bilang kebian. Bilang jelo, ngoneq-ngoneq pas dipin dateng maulid, kan mokoh, tegorok, siq batur, ha? Maut kanduq sampi ni mite maulid, kan cemuh manusie. Nah, berarti pertame manusie rahmatan leq sampi, Ni minaq mokoh tegorok siq manusie, tao kadu sampi manusie, seneng manusie, berarti sampi rahmatan li manusie. Pada saling rahmat. Ha? Iya mule entan te irup. Ha? Ndeq sapu egois ite mele menang mesaq. Ha? Nah, niki adalah rahmatan lil alamin. Nah, kali sekediq, nggih. Baru rahmatan. Nah, mangkin lanjutan sekediq bahwa Nabi status uswatun hasanah. Uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik. Iya ampoq Nabi Rasul niki tepiaq isiq Neneq manusie. Nenten malaekat. Amun malaekat jari nabi rasul, ndeq tao contohi. Ha? Sengaq malaekat nenten nginem, nenten bekelor, nenten bejangkep, nenten mesariq, ndeq naraq pegawean napsu nie. Namun nabi rasul piaq siq Neneq manusie, ie pun jadi uswatun, jadi contoh, tauladan, ikutan. Sengaq tiang pelungguh niki mangkin te bedaran, Nabi juga bedaran. Tiang pelungguh de nginem, Nabi masih nginem. Tiang pelungguh de mesariq, Nabi masih mesariq. Tiang pelungguh de bejangkep, Nabi masih bejangkep. Napi tegaweq mangkin, ie sampun gaweq siq Nabi, sengaq manusie. Ngarat, Nabi masih ngarat. Ha? Atau bedagang, Nabi masih bedagang. No. Jari de jenderal, Nabi masih pimpinan perang. No. Jari dai, Nabi masih berdakwah. Coba. Mbe minta boya, ie araq contoh tipaq Nabi. Nenten mangkin contoh-contoh saq berat-berat. Misal tahajud, mungkin ndeq tao baraq Nabi tahajud nyeken, napi aran nain kaki niki baq. Ha? Sehingga Nabi amun munggah nie sembahyang sunat sajari ayat. Al-Baqarah, Al-Imran, Al-Maidah. Niki rakaat pertame. Rakaat pertame, surat Al-Baqarah nyeken tutuq. Surat Al-Maidah nyeken tutuq. Al-Imran nyeken tutuq. Nah, ie pun rukuq. Nah, rukuq niki ie pade kebelung kancen saq nganjeng. Ha? Antau ndeq baq naen. Lain tiang pelungguh, mati-mati siq inaq ataina. Nah, laguq mangkin ndeq tao mangkin jaq ikuti. Amun secare, ape aran, sembahyang. Ndeq tao ikuti. Nah, mangkin saq rapet, saq bawaq-bawaq ikuti, contohi. Ya, amun sembahyang fardu, ya, biase. Qabliyah, ba'diyah, wah, biase. Bau side ikuti. Nah, mangkin saq paling bawaq, pegawean saq bilang jelo, dakaq pegawean dunie, insyaallah. Amun pegawean dunie jaq tegaweq, laguq contohi baraq entan Nabi entan tebegawean, insyaallah, ie teparan begawean sunnah. Insyaallah mauq tepahale. Dakaq jaq dunie tegaweq. Laguq baq care-care Nabi. Bedaran Nabi, mangkin tiang pelungguh niki bedaran. Berembe entan tebedaran baraq Nabi. Berembe care Nabi. Nabi nenten kayun bedaran amun ndeqman tutuq lapah. Wah tutuq siq lapah, nie pun bedaran. Ni minah mulai bedaran, piran mentelah, seniman besuh. Seniman besuh, mentelah bedaran. Ie care Nabi. Lain dikit daye. Ndeqman lapah lalo. Wah, saq ngeloq. Amun ndeqman retiq tiang, ndeqman mentelah. Care dikit daye. Ha? Nah, niki care Nabi. Bedaran, nyeken saq wah tutuq lapah. Ni minah mulai bedaran, nyeken saq kenyambuq, ndeqman besuh mentelah. Ie saq solah. Sehat, endah. Ha? Nah, saq kedue, nimin besuap, tapi base alus besuap. Ha? Besuap. Besuap, nggih. Jari telu isin, telu jari. Telu jari. Ha, suapan saq pertame, bismillah. Suapan saq kedue telu jari, Bismillahirrahman. Suapan saq ketelu telu jari, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, suapan saq keempat baruq lime jari, laguq nenten penoq. Nenten penoq. Ye entan. Lain dike daye. Dike daye sekali tebek meken limeq penoq. Hah? Angkabun penyakit emah, kuatan tan. Lalu sekediq-sekediq. No. Ha? Amun penyakit emah dengan ye sekali laguq mbe jage baris. Penoq aja laguq baris laun taoq ni meye waktu. Nah, niki saq kedue. Nah, saq ketelu, care Nabi berembe entan. Nimbin, napi base alus nganget? Hah? Nganget. Oh, para kiaran. Ngunyah paden. Ngunyah bahasa Indonesia. Hah? No. Nganget. Nabi amun nganget lebih 30 kali. Lembut baraq tepung. Ya ampun, telen. Hah? Lebih 30 kali pun telen. No. No. Baraq tepung. Lain baraq dike daye, ni mampeleng wah 11. Hah? Hah? Nah, ya ampun sehat Nabi. Nabi nenten sungkan. Cuma di akhir umur pun sungkan. Pelalas jelo. Selama masih irup niki nenten sungkan. Lain mangkin manusie dike daye kenceng-kenceng ruen. Kenceng-kenceng ruen batur. Araq doang saq keluhan, saq jengkung kunin. Hah? Sikul ngemut-ngemut. Ye kembe, sehingga ndeq nuah praktikan ngelor bedaran baraq Nabi. Hah? No. Napi base Nabi sendiri base, "Aslu kulli da'in al-baradatu." Dasar semua penyakit itu adalah menindihkan makanan di atas makanan. No. Ngelor nasi sepiring setenge. Inggas sepiring setenge, pisang goreng telu biji. Inggas pisang goreng telu biji, puntiq telu biji. Inggas telu biji, puntiq, martabak lime biji. Ah, tediq kolesterol. Hah? Angkaq makin sehat-sehat, ruen batur, ya araq doang tuh. Ngemut-ngemut. Ike sengaq ndeq teman amalan care Nabi bedaran. Nah, niki sekedar bedaran doang. Namun, aye tentang bedaran makin bedaran Nabi, insyaallah due mauq. Pertame, mauq tebesuk, saq kedue, mauq tepahale. No. Beraq base dengan nguar leq peraye lain no. Nabi siaran, araq kance bijen, dengan nguar, ye maiq endah. Kaq anu oat, rekat siq miaq. Napi basen, pokokne meh keloran saniki due mauq, dakaq mendek sehat tu ni. Saq pertame, bin maiq. Araq jaq, ye maiq endah oat, rekat siq miaq. Beli-beli kepel-kepel. Peraye leman. Kena rasa bijen bongkok-bongkok niki. Segaran. Nggih, Pak Amar nggih. Iye, wah. Solah maiq anu oat ni. Angkaq due mauq muni bin maiq, bin sehat tu ni. Amun ndeq sehat, maiq due mauq muni ndeq berugi. Nah, iye masih mangkin tiang belunggun niki amun ngelor, ha? Amun tebedaran, berarti bedaran baraq Nabi due mauq. Mbet mauq pahale, mbet mauq besuk. Nah, iye wah entan. Nginem masih maraq Nabi care te nginem. Berembe care Nabi? Gelas. Ha? Ndeq naraq zaman Nabi adiki. Cuma tiang contohan. Ndeq naraq masih sedot-sedotan ke ape. Nah, saq pertame, nginem saq pertame sekediq mentelah. Nah, saq kedue malik sekediq mentelah. Nah, saq ketelu, inem mentelah. Nah, saq keempat baruq adeng laun ndeq nebis. Lain dikit daye. Lumur saq ketok beleq. Ha, lumur wing nike. Nggih, nggih. Sekali entono sambil berembok. Ada nia sunah Nabi inem. Nah, ya buat makin tiang melungguh niki Nabi sebagai uswatun hasanah. Ya, solah doang. Jadi kesehatan tiang pelungguh. Nah, insya Allah. Amun iye entan makin amalan, insya Allah pasti tiang pelungguh niki pertame mauq untung dunie, saq kedue mauq untung akhirat, mauq tepahale. Lebih-lebih masalah ibadah. Niki masalah pegawean dunie. Lebih-lebih masalah ibadah. Pegawean dunie bedagang. Berembe care Nabi bedagang? Becat berebeng. Amun belanje, becat nyempayuq. Ha? Amun merutangan, becat ngalahan. Iye pun base Nabi, "Rahimallah samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza iqtada." Teperiak siq Neneq, tesayang siq Neneq dengan saq bejual becat berebeng. Dakanya mauq bati mane-mane 500 rupiah, laguq cemuh dengan saq beli. Iye saq teuntung saq cemuh dengan saq beli niki. Ha? Nah, mungkin ndeq temauq oleq nie, lemaq hal lain atau tican siq Neneq. Tepecemuh. Amun jari pembeli, becat nyempayuq. Adin cemuh dengan saq bedagang. Amun tejari, amun temerutangan, becat ngalahan. Araq batur berutang 5 jute. Tiap jatuh tempun, boyaq ke tagih. Lah, semeton ndeq naraq mangkin. Kari seminggu, nggih, nggih, onin. Ha? Tulak. Ini seminggu boyaq malik. Nah, ak tagih ongkat sawi niki, semeton. Seminggu base duit. Lah, di teman mauq semeton. Kari sebulan, nggih. Nggih. Ha, becat ngalahan. Ha? Nah, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Hah? No. Nah, sampai setahun ndeqman araq sin bayah, tetep ngalahan tiang pelungguh. Sehingge Neneq manik, "Wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Sedekahan paling solah. Nah, ketimbang jaq paksa-paksa dengan. Hah? Tiba terpaksa masih tidak mau. Wih, tekalahan ya paling solahan. Jadi cemuh die. Saq berutang. Nah, cuma mangkin saq berutang harus tahu diri endah. Ha? Saq berutang, mun saq araq kepeng jauh ditesaur seno. Hari ini, ha? Jadi mula nedak dia harus terbalik ngarah daripada bawah. Kan jadi. Ah, nggih. Oleh beng kesempatan. Kan iye basen manik Neneq. Ah, iye basen Neneq kan manik Neneq. Jadi ya, ican kesempatan, beng kesempatan piran saq araq. Nah, niki adalah iye mule ajaran Islam. Iye sunnah Nabi, ajaran Nabi. Jari ente supir angkut, pecemuh muatan. Pecemuh muatan. Misal mangkin tesuruq temuat, beduit mobil angkut. Ah, buat bales raos ongkos ke ape? Ni minaq sampai tujuan, nah, terus tejongkok ongkos. Ndaq itung, langsung kantongin. Ah, dateng bale mu itung, andeng kurang, alhamdulillah. Amun lebih, pulih. Cemuh saq muatan. Nah, kemudian tiang pelungguh jari muatan, pecemuh supir. Pecemuh supir. Biase 50 ongkos, lebihan 5.000, kan cemuh. Insya Allah, lemaq ndeq minte bedait, pasti beketuan. Mbe melumbar mangkin nuni. Sehingga itu mah, wah. Nah, iye mangkin hal-hal saq niki, iye sebenar kehidupan tiang pelungguh. Insya Allah, maiq irup dan menara tiang pelungguh niki saling menghormati, saling merahmatan. Nah, pedas. Nah, oleh niki wah endah. Nah, sekediq endah, mudah-mudahan ada barakahnya. Kurang lebih tiang mohon maaf. Amun araq lebih, jaq tiang jauq oleh malik. Niki bedaya juga kurang jangkau, niki adeq amun side edaq elong. Namun kurang jaq lembang tiang romboq. Barat basin dengan toaq, lentaq kebalik, lembaq temalik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.